Setho sa komiti ya phethahatso lefapheng la tsa temothuo le ntshetsopele ya mahaeng Madoda Sambatha ka Labohlano o tla teka puo ya ditekanyetso tsa selemo sa 2024-2025 lekgotleng la ketsamolao la North West Mmabatho. Letona la dikgwebo, indasteri le ho qotisana Pakstau o tla etella moifo wa Afrika Borwa ho seboka sa bo21 sa African Growth and Opportunity Act e leng AGOA ka bokgutshwanyane hosane Washington DC. Mme tsa dipapadi letona la naha ho tsa dipapadi setso le botjhaba Gayton McKenzie o ikemiseditse ka ntlha ya hae ya ho batla ho tlisa mojaho wa Formula 1 Afrika Borwa. Re ke amohele mohit ke thope ya mokwatle. MEC Sambatha o tla fana ka puo ya ditekanyetso tsa 2024-2025 tsa lefapha la temothuo le ntshetsopele ya mahaeng. Setho sa komiti ya phethahatso lefapheng la tsa temothuo le ntshetsopele ya mahaeng Madoda Sambatha ka Labohlano o tla teka puo ya ditekanyetso tsa selemo sa 2024-2025 lekgotleng la ketsamolao la North West Mmabatho. Jwalo ka ha dihwai tsa North West le setjhaba di tobane le ntwa e tswellang ya kgolo e mathileng ya ditjeo tsa dihlahiswa tsa temo, ho lebelletswe hore Sambatha a tla beha tafoleng tse ka sehlohlolong le maano a teng lefapheng la hae ho thusa bahlahisi ba province. Ho bohlokwa ho beha kelellong hore ho sa natse diphephetso tseo sektora ya temo e tobanang le tsona. Sektora ena e bapala karolo e bohlokwa haholo ho boloka dijo le ntshetsopele ya moruo. Lefapha la Botaki, Botjhaba le Dipapadi le bula menyako bakeng sa baithuti. Lefapha la Botaki, Setjhaba, Dipapadi le Mebala ka tsamaiso e ka hodimo le tshwere lenaneo la kamohelo ya basebetsi le baithuti le di-interns Rustenburg a New Hotel and Resorts ha esale ho tloha letsatsi la maobane ho fihla ka la 25 Phupu. Sepheo sa kamohelo ena ke hore baithuti le basebetsi ba kenye ka hlohong pono le maano a lefapha. Ha re latela pelo tsa naha ka ho botjha ya palamente ka mora ho tjha ya tswella. Motsamaisi wa dipuisano tsa Assembly ya Naha Thoko Didiza o re ka ho botjha ya moaho wa palamente o ileng wa tjha ya tswella. O boletse ha tla kopana le Development Bank le lefapha la mesebetsi ya setjhaba ka Labone ho buisana ka tswello ya ka ho botjha. Ha esa le jwalo kapa o sa le jwalo setho sa palamente ho tswa National Coloured Congress e leng Fadiel Adams o na le sello sa hore palamente e thontse kontraka e lokisang eo e leng khamphani ya kaho. Adams o kgolwa ha hona le phapang pakeng tsa ditokiso le kaho, mme seo o phamisa folakga kgubedu. Didiza o ikanne hore o tla lekola hore ana mofani wa ditshebeletso o tshwanetswe ke mosebetsi ona. Mohi e re kene go tsa matjhaba hang ka mora mona. Monna ya tsejwang ka ho tshireletsa ho tshwasuwa ha maruarua o tshwere Greenland ka kopo ya Japane. Mokoubere ya emeng ka pele ho tsa tikoloho hape e le emong wa ba kgahlano le ba tshwasang maruarua Paul Watson o tshwere ke seponesa sa Greenland ho latela lengolo la ho tshwara le ntshuweng ke naha ya Japane. Monna enwa ya dilemo di 73 e le mo Canada wa America ene e le hloho ya Sea Shepherd Conservation Society e le mokgatlo wa badisa ba lewatle le dihahabi tsa teng. Japane e bolela hore ho ja nama ya leruarua ke moetlo wa bona. Watson o tobane le nako e ka fitlang ho dilemo tse 15 ka hare ho Tjhankane Japane. Moiri ke behetse mo re kena kgwebo ya latela. Tau o tla etella moifo wa Afrika Borwa ho seboka sa AGOA. Letona la dikgwebo, indasteri le ho qotisana Pakstau o tla etella moifo wa Afrika Borwa ho seboka sa bo21 sa African Growth and Opportunity Act le AGOA Washington DC bekeng ena, mme se tla thakgoa hosane ka la 24 ho fihla ka la 26 kgweding ena ya hodimo ya Phupu. Foramo ya AGOA e potoloha ka selemo pakeng tsa naha ya USA le dinaha tsa Afrika, mme e tla tshwarwa tlasa mmoko taba o reng Beyond 2025 Reimagining AGOA for Inclusive, Sustainable and Prosperous Tomorrow.
Ketelo ena e bonwa jwalo ka monyetla wa ho kenya banka karolo ba bohlokwa ho kenyeletsa le maloko a mokgatlo tsamaiso ya United States ho hammoho le setjhaba sa kgwebo e teng ka hare ho US. Mokgwebo rona e re ke behe mona re phethele ka tsa dipapadi. Letona Mackenzie o batla ho tlisa mojaho wa Formula 1 mona Afrika Borwa. Letona la naha ho tsa dipapadi, setso le botjhaba Gayton Mackenzie o ikemiseditse ka ntlha ya hae ya ho batla ho tlisa mojaho wa Formula 1 mona Afrika Borwa. Mackenzie o senotse hore kopano ya pele e behetsweng mafelong a kgwedi ya Phato e tla ba mane Monaco. Mme moetapele ena wa mokga wa Democratic Alliance o re o se a rerile dipuisano le bakgathatema a toboketsa hore nakong ena ya hae e le letona ho tla be ho sa fella ha keke a tlisa papadi ena ya lefatshe mona Afrika Borwa. Mme tjhebelo pele ke ho kgutla ha mojao wa Formula 1 Afrika Borwa mmileng wa Kyalami o Johannesburg e ileng ya tota selemong se fetileng. Le ha le jwalo ditlaleho di kgothaleditse hore leano leo le ile la behwa tlasa taba tsa mmuso wa Afrika Borwa tse mabapi le dikamano tsa diplomati le naha ya Russia nakong eo. Haratela pele Sundowns e phatlaladitse mothusi e motjha Ellen Foltz. Sehlopha sa Sundowns se netefaditse ha ho thongwa ha Romain Foltz jwalo ka mothusi wa sehlopha sa basa tekgeniki. Tlalehong ya sehlopha Foltz o tla hirwa jwalo ka mothusi hape wa mokwetlisi ho sehlopha sa pele a thusana le manqoba mnqethi Stephen Kompela, Wendell Robinson le Kennedy Mwene lefapheng la setekgeniki. Romini o kena ho ba mampudi bana ba PSL ba 2023-2024 ho tswa ho lefapha le sebetsang ka matla la FIFA mo a sebeditseng ho ntshetsopele ya bolo ya maoto. Foltz hape o tshwere license ho tswa ho UEFA ha anna a kile a ba teng mona Afrika Borwa ho phatlalla le Afrika hape mane Guinea, Botswana le Ghana. Ho sa le jwalo sehlopha sa Mamelodi Sundowns hape se netefaditse ha se tekenne motshireletsi e leng Keegan Johannes ho tswa sehlopheng sa SuperSport United. Dihleng tse fetileng Sundowns le yona ka katleho ile ya reka dibapadi tse mmalwa ho tswa SuperSport ho kenyeleditse bo Teboho Mokoena, Rowan Williams, Thapelo Maseko, Aubrey Modiba, Grant Kekana le Sipho Mpule. Mone le tsona tsa dipapadi tsa thapameng ya kajeno di fella mona le fihlela nako e tlang hape nna le mefao ditaba o ratang re ho wena e tshweu kgotso.